antique. Hindi tayo makikita ng chalice. Kikisig oh. Kawasalan nyo sa kahoy. Yan. May matatagpuan niya sa antikan. Ano nga dyan ito ba? Yung birthday ni paring Rapi. Guys, paano ba yung lokal niyo? Yan, narilo eh. Tutto qui è poco chiaro. Narilo rin. 10 euro lang. Okay. Paano ka pinag-model nagkunero? Machi-machi na doon na. Ha? Lamborghini, magkano kaya rin? Ayaw, siya na. Congressman? Ha? Sky yan, buhay yung red. Sangipin? Ang kalasya tayo. Kasama si paring Jeffrey. Ciao, bundu. Titingin kami ng mga antique. Maganda nung logo. Allora, se ci dovessi... Logo. Yun. Paalala mo yung kuna. Torni tra qualche minuto, arrivi. Timex, oh. Ano Timex? Ha? Ang ganda. Ang ganda na rin. Timex. Pero mura lang kukunin ko yun. Mga vintage na rin, no? Saan Omega? Omega. Omega painkiller. Mga gising na rin lang. Malaki yun. Scusi, è quella licor? Questa qua? Sì. 30. Che nome è? Guarda. Cardu. È bello, eh? Bello. Vale di più di 50. Però questi sono tanto... Single malt. Anong taon niya? 40? 40 volume? Scott Poi lang. anche questo invece è sempre degli anni 70, molto bello. Anong ano kaya yan? Tirahin na natin. Ha? Questi vengono tutti adesso... Ma ancora buona questo qua? Ancora buona secondo te? Ancora buona. Sì, dovrebbe essere buono. Ma che anno è questo qua? Avrà 20 anni, 30 anni. 30 anni na. È un po' vecchio, eh. Ah, vuoi berlo te? E chi è? Però non dare in macchina dopo, eh. Io non c'ho la macchina. No. Bevi senza macchina. Ah, sì. Pangalan Cardo. Scatla. Yung mga antique ko, nakabili tayo. Grazie kapo, grazie. Yun, nakabili tayo. Hanap lang tayo ng kalis. Walang makakita ng kalis. 1975. 1950. Anni 50, vero? Ah, anni 50? Sì, sì. Ah, però. Si usava molto 20 questo materiale. Sì, sì. 1950. Okay, 30. Va bene, dai, lo prendo signora. Sì? Bibili na natin, guys. Meno di così? Sì.
costa la zuccheriera, capito? Ok. 1950s. Sobrang vintage Te na. lo impallo così, tieni. Grazie. Okay. Binili na natin. Marami kayong makikita dito mga antique. Oh, ang daming tao guys eh. Namimili sila ng antique. Magkano yan? Oo nga, maganda rin yung ganun. Samos pa rin dito. Nadalihin mo na yan? Nadalihin mo na? Anong tatak? Germany? Oo nga, Germany yun. Ito ang magkano? Quelli vengono 5 euro l'uno, sono di cristallo, ce ne sono anche più piccoli. Sono tutti tedeschi, che in Germania usa molto la birra, capito? Sempre 5 non cambia. 5 euro, sì. Mi dispiace che lei ha toccato quella roba lì. Avete un calice? No. Calice da che cosa? Per il vino? Sì, però tipo metallo. Sì, c'è. Metallico? No, Non metallo c'è. no. Wala tayong makita ng calice. Mura na yung 5? Sì? German naman. Para Scritto kang anche in tedesco lì. Germany. Easy. German. Leatherman. Nakadali. Ganito yung nabili ko nung 25 years ago sa Amerika na Leatherman. Ito. Guarda. USA Leatherman. Made in USA. Pero ang bili ko noon, $100. Ganito din. Ay ngayon, nakabili ako dito. Gamit na. Ano lang, 5 euro lang. Ayos pa naman. Ito ang lalagyan niya. Oh. Yung ganito ko nawala sa dagat. 25 years ago. Guys, Nakatagpo, 5 piso lang. dito. Ito mga vintage ito, mga pinaglumaan ng tadhana.